De geud an tout e oa ur gentel an torkant pajenn a oe d'ar sud Daniel Doujet, kelenn er skolver e roa hon a oa e kargag ar lenneger a vro an eus lakaet lenn a a oe d'astum skridaoù a-bep sort, daout blé a labour. que an danveset, an eus savet ur liv, an evet torkat, ur d'jouer t'insoc'h. ne vet-se da n'aoued ur skridaoù-señ, ket en ur bern lerkiaou. Euh, Tout an pen eo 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 diez skaout ar lebariaou o unan, met ur in cour euh, ral, diez de gaouet. Je te preg on eus divizet, euh, -me gober ur lebar, Uh, l'herm avec avet peptra eis, tol pot en ur uh, memes oberen,

En no riol en un noan eich pendevet, e oe souble di benn et torain iziet. Trao religiel, sorbienau a fablenau da rondek desten a triudien a zobet tolpet, ar liv a dreuskad mad blaz gwenedeg dre an emzier. Spionez e euh, vo tu daral hag a grogo ewe de skriou, Uh, tu dia o jonja ou do wanski pe, pe romantao, pe, pe pelado a bep sort e, e, e Euh, a ge talcho ur chadenn hag a, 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 chaden, a zo betek bremañ dido a ou de tri trihanvet. Ur liv evel torka da oa gortezet a ou di pell, re de oa lakad tout ar bin vidikèr a vrotuenet.